Na sanike ortê însanu be heywanu de vêrena ra. Sanika wes a, cemê sarê dewe sonê ware, ju kutiko kokim ve ju mîya de kokime ra benê, dewe de zavêrdanê vanê île berme ware se bikerime, hora kokim ê. Îta vinderê hata ke merd. Dewe bena tale, têde sonê. Wayîrê mîye û kutik sonê, bêwayîr manenê, se bikerê, se mekerê. Mîye heto ju ra warena, kutik heto ju ra sare nano ro encikê ho ser. Kes çin o. Peynîye de mîye vana, kutik vana. Key ke ez varekî bîne, dumanê wayîrê mi, mi guretêne viranê xo pey kay kerdêne. Ez bîne kokim, nika kî qe kes qatê rîyê ma nêkeno. Birayo kutik, qe birayê to, wayê to estê çinê, kot der ê? Yê mi hawt birayê mi, waya mi estê. Ama rew ra her ke ju duşto ra ju ca vila bîyê, şîyê pey hawt ko. Eke tu kî qebul kena, zu qesa mi esta. Çik o, vatanîya tu çik a? Ma şîme ware. Tu rind vana. Şîme waru ama tu waru de çerena, pîza xo kena mird. Ez çi burîne, vêsanîye rê miron. Ez çeron, tek sîstem bism. Rehawa sonê gilê koy, mîye avî çerena, vas zaf o. Kutikî kî sitê mîye simeno lîno, hurdîmena kî yenê ra xo virazînê benê rindek. Kemilî kefî nanê ro, ama waxtê ra dime kutik vano. De kas koto ra mi vîr. Mîye vana. Çeve sana îta gilê koy o, verg estê, heş estê, îta ra dûr mekuye. Na dormî de qayît ol, hora çîyê ke dî, dî, nêdî, yok. Kutik tenê kuno dûr, luye vejîna. Vana. Xilê malê mîye, tu îta de se kena? Tu kam ra îzin guret kî îta de nîya çerena? Mîye, çitur ama koyê mi de çerena? Ko çay yê to bo. Koyê Haq mi? Koyê min o. Tu vasê koyê ma, birê ma worda, tirîya tu waz gireto. Tu çira koyê ma de çerena? Nêsermayîna, ama koyê mi de çerena. Şon bira xo vergî ra van, bêro to buro. Luye sona, kutik yeno. Tu dî ez peyser amune. Mi to ra vat, meterse, qet toxe nêbeno. Ê vengê vajî weşîya? Mîye kutikî ra vana. Nîyadê mi to ra va ke meso, kişîya luye amê, mi ra vana, ez zemanî kuyê de aydî çeron. Şîye veng kerde tama ke bîyo mi buro. Ez îta xo dan kuye, eno pez ku arê kerme, veld mengî, bîya pez sêrmî. Eka mi, vaze, nîyadê îta jara mi esta. Bêrê dest na jarî ra nî su bire ke na kokoya sima, ora de mi burê. Na peziku, meziku, velgî, melgî kenê arê, erzenê kuyt ser, mengî, velg mengî ra yenê, vana. Ya, tu ama koyê ma de çerena. Mi birayê xo verg ard û tu wono. Û wayîro mi ko ano. Ko saya koyê sima bi, koyê Haq yo. Nê vana koyê ma wo. Îta jara mi esta. Bêrê dest şuna jara mi nê, sum bure ke na ko koyê sima wo. Ey ra dime mi bure. Verg vano. Waka luye, tu so dest panê jara ra, son bure, ecelê mi esto. Ez zaf vêsan o. Na jiyare kot ra vecîya? Luye sona bena nêjdîye, cawo ke kutik tede ro nîye, bena nêjdî, nîyadana ke çimê kutik wertê velgî ra beleqtînê. Wey, na jare jara çav zeng a. Birandê verg, ti sos mi buye. Waka luye, meterse, tu çik ra tersena? Ez son, son ron. A, seke verg sono, kutik erzîno gule, verg fenekneno. Guye rem bena sona, guye rem bena sona, waxtê warê ke qedîno, mîye kutik ra pers kena. Birayê mi kutik, nî ra 10 roj tepîya hewa bena serdin. Nu warê ma, koyê ma, verg û vêsanû ra, heş û pirçinû ra maneno. Gerek ma tepîya şîme dewa xo. Belkî onca ma ra wayîr vecînê. Heta bîn ra kî pirçê mi kî bîyo zêde. Belkî mi perzenê, ez tenê rehat kon. Tu se vana? Kutik sifte veren bêveng vindeno. Zerrîya xo wayîranê xo ra şikîyo. Ama pira pira yeno ra raye, qebul keno. Sifte veren zu kilame vano, îra dime vano, hadî şîme. Maya mi her taw vatêne, roja kî tu ama rîya dinya, zaf serd bî, zaf puk est bî. Hîn serd bî kî, hîn puk est bî kî, kutik wayîrê xo nas nêkerdêne. Belkî nu rî ra wayîrê mi mi ca verda şî. Ax ti şîya wareyê, lemino çiqa serd o. Zimistan yeno, belkî alaf simer danê tu, tu pîza xo kena mird, belkî tenê nun kî astikan danê mi, pîza xo kon mird. Zeke tu nêvana, zimistan nawo yeno. Şilîye şepelîye varena, vare varena. Zu çîyo bîn vareno, nika mi vîr ra şî. A, torige, torige kî varena. Ez nîya von, tu rind vana, hadî şîme. Cêrenê ra sonê dewe, yenê, yenê nêzdîyê çiftlik benê. Nîyadanê kî wayîranê xo arê xo de qesey kenê. Qalê rojo verênû kenê. Nî vanê tenê goş sernîme, wayîranê ma se vanê. Esnenê pê kî cênîke qalê cencîyana xo, qalê domanîyana xo kena. Verênde rojê Xizir de ma xo rê rojê xo guretêne, ponc roj ma guretêne, keko xo rê vajê qurbana ma bîye so pîlanê ma sera birnenê. Ma bizerêk vêştêne, dimanê ew kerdêne, danî girênêne. Îşte ma eynî ew kerdêne bira. Sewde saet de wuştêne ra ma nin miştey kerdêne, nin potêne, mangê ma bî, malê ma bî, ma ditêne. Eke dit werd ma sîde ma ew kerdêne, no potêne şîne ko, hêgaya ma bî, tayîrê ma bî. Demo kerdêne, con ma îta dêne piro. Keko xo rê vajê, eke în bî so uya dima. Cênîke çutkî vînena mîye be kutik tepîya ame, peyser ame, ama qesa xo birnena yena lê nûnû. Vînena kî ame ra xo zaf sa bena. Wayîrê kutikî cêno beno çê xo, wayîrê mîye kî mîye cêno beno çê xo. Sanika ma kî îta de qedîna. Let's review some vocabulary. Dog. Kutik, kutik. Wolf, wolf. Verg, verg. Sheep, sheep. Mîye, mîye. Bear, bear. Hes, hes. Horse, horse. Ostere, ostere. Fox, fox. Lüye, lüye. Rain, rain. Şilîye, şilîye. Snow, snow. Vare, vare. Hail, hail. Torige, torige. How do the animals survive without pastures? I mean, clearly, this is impossible in real life. So how does a dog survive raw milk? And why did the fox think that this was her land? Plus, raw milk is dangerous. It is not fair for animals to be treated this way. I know the lüye and the wolf is more like Even they're the strongest, animals are the same. They live, they have hearts, they all have organs, and there's a difference. If one of them is stronger, I see no difference. They live in this world. They're not the only animal on earth. Why does the wolf have to be full of hate all the time? On all the stories, the wolf is a bad guy, but that doesn't mean that they have to hurt the beings. I'm sorry, I have my whistle up. But anyways, like, everybody has to be together. If people keep fighting, if animals keep fighting, they're not gonna win anything. If they work together, the story could have ended happily. But this is the way it goes. Just because they have bigger territory doesn't mean they can't. There's a difference between the small territory. If they're work together, they can be the same territory, the same love, and the same, and there's no difference. There will be always no difference. Everybody, animals the same, and I hope nobody is me. Thank you.